midiendo varios parámetro, dus calidad di aire, calidad di awa, cu diferente punto, e costa, e refnan, anto e seafloor. Na momento aki nos tin un pilot project pa wak si tur e metodonan nos usando ta traha. Anto esey tur ta pasando na Surfside. Ja, dus tur pais uiteindelijk bo ta biba den bo medio ambiente. Dus e medio ambiente ta hopi importante, specialmente pa Aruba tambe. Nos economia y nos estilo di bida ta basa riba nos lama. Dus si nos lama no ta den bon estado, e ta afecta nos tur. Den e estudio, ja, presentacion cu nos tin awe mainta den e Dutch Caribbean Research Week, cu ta tin un enfoke riba e refnan. Nos ta wak cu Aruba historicamente tabata tin ref rond di un parti basta grandi di e costa oeste. Anto, ja, e rifnan aki ta blokea e lama abierto, no? Dus ta haci cu e olanan ta menos grandi, cu e tormentanan cu ta dal e isla ta wordo kebra na e rif. Anto e por tin impact, e por disminui e impacto di cambio climatico tambe riba e costa unda nos ta biba. Dus nos humano, manera tur otro ser viviente, ta biba di naturalesa, no? So nos ta come mata, nos ta, ja, si nos no tin aire limpi, nos no por hala rosea. Nos ta wak nos ecosistema tambe coastal, manera nos yerbanan di lama, nos mangelnan ta hopi importante pa haci e aire limpi, pa absorbe CO2 fei nos aire, anto pone esey bek den tera, dus pa limita e impactonan di cambio climatico. Naturalmente, un lama cu ta saludabel tambe ta bay resulta den mas pisca. Dus mi ta kere, ja, e ta hopi duidelijk cu e ta super importante pa nos, pa nos forma di bida y pa tur bida eigenlijk. Ja, pa nos economia tambe, pasobra si nos lama ta sushi, no ta kere cu nos tin un economia den bon estado tampoco.